Ini bagian kiri dibuka, ini masih asli original. Kentang udah tipis, udah micin, udah lapang ya, kayak gini deh. Nah ini mangkok di sini, kayak kuat kentang. Oke, kayak kilo daripada yang masuk apa dengan baru. Dekat sebelah kiri ini besar apa dengan ganti baru. Cahaya lama. Tuh, ini stabilnya padat, jauh habis. Oke, ini baru latarnya padat. Ini padat, titiknya. Oke, ini kamu oke sebelah kiri. Tangan.